Nonde cukuru ciirigiri kuruurwa ntuku ya runyuma ya kwingwa nontu bwa kithuranone, indi murungamiri wa kithomo rutere rwa Tiania East Atanda Baso Saru nooritie aciari batigire aritwa bonthe nindi bakwithirwa baicoka cukuru ya buria rwangi rwa kithomo rwithirite rukendekithakia. Ariuga agatigira ukaria nindi bwa kwana ni bwiki kenda utigira kithomo kikwithira kigita na mbere na gitikwangaratanua ni kintu kinya kiriku. Mwaniki twanthe tukuma ntere riu niwe Kelvin Kimathi, katwende twikinya. Nyuma ya macukuru kwingwa kwa ntuku inkai ni kenda kweana kanya kani ga kuthithia ithurano nthiguruni ya Kenya, cukuru iji ringi iciirigirio kururwa ruuju na buria murungamiri wa kithomo gicigone bunge kia Tigania East Atanda Baso Saru akuria ni aciari kwona ana bonthe bocoka cukuru na buria bukaumira bukoni ithurano bwatumiri rwang'i rwa kithomo ana o bai cukuru. Shule inafunguliwa kesho, na baada ya mapumziko ya kwenda kupiga kura, na tumemaliza hayo, sasa ni kuhimiza kila mtu turudi kwa shule. Katika social media tumeona ya kwamba kuna wengine wamesema shule inafunguliwa Jumatatu tarehe 22. Si hiyo, shule inafunguliwa kesho, na tungependa sasa wazazi wahakikishe watoto wao wamerudi kwa shule. Yale mambo zingine zitatokea, idara ya elimu wakiongozwa na Cabinet Secretary wetu Bwana George Magoha atatuelekeza kwa yale itatokea, lakini kwa wakati huu tunaomba watu warudi kwa shule. Kuna hiyo watu wanafikiria, kuna hata mambo wanasema wengine kuna rerun, irudiwe nini. Hiyo si kazi yetu, hiyo tuachia kazi idara ya mahakama, wajadiliane, wafanye vile itakuwa. Yetu ya kwamba maisha iendelee kama kawaida, watu wasome. Na ntumwa ewe kiri aciari o baa baria baina ubua bocokia ana cukuru buru kuumania ntitikani iria irio cikoniete kia rais wa nthiguru ya Kenya. Kuna hiyo watu wanaogopa ya kwamba baada ya kutangazwa kwa mambo ya presidential, matokeo ya presidential, waliogopa. Sasa jana vile mliona kwa mtandao yote ama kwa runinga, hata kwa maredio zote, National Security Advisory Council wamekaa chini, wameadvise kazi irudi vile ilivyo. So wazazi, msiogope, kama kuna chochote, hakuna mambo, na hata tayari serikali imeweka mikakati pale wanaita hotspot. Kwetu hapa Tigania hatuna kitu kama hicho. Hiyo itakuwa kazi ya juu, elected wetu wako hapa. Kwa hivyo wazazi wasiogope, kila kitu ni shwari. Na riu na itio kinene iromba riawe kiri aciari, atongoria ba makanisa na ba kithirikari maturene gukumira buru na utethania kiri kwona weta mwana watiwa micii buru. Pia naomba washikadau wote, makanisa, misikiti, hata wale wamechaguliwa, tuhakikisha kwamba hakuna mtoto anabaki kwa nyumba. Wako na fees, karo ya shule, ama kama hata hawana. Ningechukua hii nafasi pia kuuliza walimu wakuu wafahamu pale tumeitoka, maisha ya gharama vile imekuwa. So, kwa hivyo tunataka kazi iendelee kama tulivyopanga. Kwa pande ya idara ya elimu tuko tayari, tuko kwa ofisi na tumehakikisha tumeeleza walimu wakuu ya kwamba shule inafunguliwa kesho. Kama chochote ikitokea, tunaongoja tuambiwe na Wizara ya Elimu ikiongozwa na Waziri Magoha. Nkiripotera Weru TV kuuma Tigania East, mbitawa Kelvin Kimathi.